Hmingpuia hi mizo guitarist le musicians te zinga chuan introduction angai lo tel kan soi sual lowang Albatross band anga an album ate a instrumental album 6 strings lingers ate mizo hla le album tam taka akut chuak hi ngai thlak tur omani guitarist thatak ni Tura Hmingpuia Albatross Thurawn te pakhatna kan thil ti reng renga hlotling tur chuan taima ka tul thin music khovela po taimak na baka penpui talent nei sa deu tan lotlina ul sambik music environment salient ten chance an nei thadeu ti thei bokang tingtang perana na chuan kan chhevela namdang te ai hian mizo te hi kan changkang deu zokin alang ewang hian mizoram a chuan guitarist thale langsar ni po harsaviu reng ani pani na atui tak mi tan lo chuan lotlin na om don luwa nitin perchak nei nei chuan itui tok viawe khuvel guitarist ro puite hian nitin darkar thumatang darkar li le a ai rei ma ten practice thin chuti rual chuan kan taksa risel na khoi boy khopa a chil tur tin ero anilo pathumna guitarist hi musician an nia music and thread le thread zau po le an kutchoka ho sai na changtlung thin chu vai guitarist chuan style le genre rang angai thlatai maturani rock blues reggae le jazz mai baka ram rang folk le traditional music thlengin idea nei ve poimo palina guitar zirna media rang literature audio video atam to a thang thar jok te tan advantage ania manrang kai tur zirdan tikin mason chakna ahring pangana ru le taksa inbon uluka poimo a pui thei thilawangin musician talent nei thatak tak engi mozat kan vui liam to har film na le risel na thra nei apoimo parukna mani chawa zirthin ai chuan be na tela thra tai taka guitar per thei tur chuan ben le na ti ho tlatangai pasarina mani ir om chuak music nei hi thilo pui takania engle vela po om ila kan phak to original composition sem nge turani hei hirul exercise traber polani pariatna music song instrumental movie soundtrack ngai thlathin chuan song structure flow direction mood build up expression climax and release a frithiam thin guitarist in la rem chuan a hla kha alan turani luwa a choi jok turani guitar instrumental te ani ero chuan leading role changwe thung turani pakwana ben boka soile taila instrument rang ta chu anin chom tonin ain deep low turani keyboard phai phuleng emo violin ten an tumnal thei ang chi chu guitar na wa chu pui turani lova guitar chuan atum thei chi tum mai sela atu lo phei chuan pervelo mai tur chomna practice lai pointing tang uluk taka herdika poimo khop mai bengin rely a hriat chian nan rely lo a hriat ngunangai som pakhatna guitarist chuan amari signature sound le style nei atum turani signature sound hi effects le guitar kan man thin te baka kutlak dana ein hat lian hle kumalo tam chuan mason chu soilo mani standard choinun rungut po thil har sa tak alo ni theya chu wangin chokar khat chungin darkar engemaw zat tingtang per hunatan ser rana tha theingil to nu zir thatle hi thil ol ai lo ni to thin lo ril rulam a thanjel lain taksalam pangin hlin to si lo hun hi hun rom tak ani thin